Saq ya turut ulama adeq saq iring beliau tama surga. Laguq adeq saq jelas, ulama saq turut niki harus ulama saq bener-bener ulama. Dendeq turut ulama-ulamaan. Lamun turut ulama-ulamaan, laun tama surga, surga-surgaan. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan enam perkara di dalam enam perkara. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ya Allah, kami mohon ibadah kami istiqamah. Ya Allah, kami mohon mati kami husnul khatimah. Salatullah Salatullah, salamullah, ala Yasin. Hadirin hadirat dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan sholawat saq girang kerang tiang pelungguh sami pausin ucapkan niki adalah cara kita untuk membuktikan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pengandike Rasulullah, "Aulan nasi bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya salatan." Aulan nasi bi yaumal qiyamah. Saq paling muk utamean lemaq leq jelo kiamat. Saq muk paling utamean lemaq leq jelo kiamat, saq mauq syapaat. Aran selapuq tiang pelungguh sami, selapuq melet syapaat. Selapuq butuh syapaat. Muq sai saq pertame kali saq teutamaan niki saq polih syapaat niki, saq teutaman siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaq tetulung siq beliau, "Aktsaruhum alayya sholatan," saq paling demen, saq paling girang, saq paling kereng bace selawat tipaq aku. Maka niki dengan pelit aran dengan saq lamun dengah pasengan Nabi tesebut muq ndeqn bace selawat. Piran-piran pirengan pasengan Nabi Muhammad, refleks lidah kita mengatakan, "Sallallahu alaihi wasallam." Lamun ndeq, pelit. Al-bakhil, dengan saq pelit, santer siq pelit adalah dengan saq lamun araq dengan sebut pasengan Nabi, muq ndeqn bace selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkin mudah-mudahan pengiringan tiang pelungguh sami teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala serta teridoin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq utame ridho, ride Neneq saq mut boyaq. Lamun surge saq nomor due taoq. Kan iye base niki lamun sembahyang selese niki, "Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah." Ya Allah, kaji nunas ridhomu dan surgamu. Ride juluq. Lamun surge murian, ride Neneq juluq. Isiq waye niki. Lamun ndeq teridaan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka percume surge. Silaq mangkin lumbar betemui kesatuq niki siq bebalung, sate, nasi bagus, maiq segale macem. Laguq ndeq ride ipin, ie belot akan mah unin kene. Kire-kire maiq atau ndeq? Burungen maiq, burungen meres. Padahal bebalung. Laguq tie belot unin kene. Kembeq sengaq berarti ipin ndeq ride. Burungen maiq. Laguq mane-mane sambel colet atau pengantin baru niki saling tekiq, tetekiq senine niki laguq kemosan ampuq unin. Kembeq niki, sengaq mun ketaon ndeq sili kenyangken nekiq niki, yen tan ride, muq maiq idap. Ie pun base niki dengan ahli tasawuf niki, dakaq-dakaq tame nerake niki hukum saq ride, ya Allah. Sengaq ndeq panas nerake lamun tuah tame, lamun tuah mauq ride Neneq. Ndeq sakit tekiqan niki lamun tuah mauq tekangen. Laguq lamun tame surge niki ndeq maiq, ndeq meres surge niki lamun ndeq teridai siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun saq mut tunas niki adalah ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq teq tame surge siq amal. Ndeq tame surge siq kepacut sembahyang. Ndeq tame surge siq kepacut ibadah. Laguq napi siq tame surge? Ridho Neneq. Ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun menu jari apaq te sembahyang? Yet kembe ngaji, yet kembe puase, yet boyaq ride Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan selapuq makin lembut teketuan, sai kayun tame surge. Araq kayun tame surge niki? Laguq anu ragu-ragu, kayun tame surge? Kayun tame surge? Romboq mangkin. Kayun tame surge mangkin? Angkaq mulain bineng niki. Saq mangkin saq ndin kayun, basen. Kemben? Sengaq lamun tame surge mate juluq. Ndeq mat mele mate. Kembeq napi ndeq mat mele mate niki? Adeq saq luweqan sangu. Ye niat niki. Laguq lamun pasti surge tipaq langsung saq ndin kembe-kembe. Laguq kan ndeq ketaon niki juluq. Aran masih girang berugung, masih luweq dose enten niki. Pade ie siq kesait juluq. Mudahan saq beluan umur, Adeq saq lueqan sangun tiaq tempuh akhirat. Nah, jadi yang pertama surga niki siq ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu berkata, Sayyidina Umar bin Khattab. Ape basen beliau niki? "Innallaha katama sittatan fi sittatin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan enam perkara di dalam enam perkara. Allah sebut enam hal leq dalem enam hal dengan tujuan. Napi saq enem niki? Pertame, katamar ridha fit ta'ah. Katamar ridha fi ta'atin. Katamar ridha fi ta'atin. Saq pertame, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan ridhonya di dalam ketaatan-ketaatan. Ya, boyaq ride mangkin niki, Allah seboq ride niki. Mbe taun teseboq? Laiq ketaatan-ketaatan. Kembeq napun teseboq? Supaya tiang pelungguh sami berusaha untuk mengerjakan semua jenis ketaatan-ketaatan. Yang kedua, adeq ndeq gamaq niki ya sian tewirik menghinakan atau menganggap remeh satu bentuk ketaatan. Met parang anu sekediq niki laguq badiq ie taun besebo ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekeq doang pulim ridho Allah, surga wah. Laguq mbe taun ridho Allah, ie teseboq. Ini badiq sembahyang, taun ridho Allah, gaweq sembahyang adeq mauq ridho. Oh, badiq ndeq sembahyang, badiq puase taun badiq, gaweq puase. Oh, ndeq badiq niki taun, sedekah badiq, gaweq sedekah. Selapuq ketaatan-ketaatan badiq ie taun besebo ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Al-Ghazali radhiyallahu rahimallahu ta'ala anhu, pulih ridho Allah lantaran napi? Ngangken saq meninggal beliau niki araq sopoq waliullah pulih hidayah bedait kance Imam Al-Ghazali berembe, alhamdulillah mauq ke ridho Allah. Mbe siq pulih niki, apakah sengam saq rajin karang kitab Ihya Ulumuddin? Nenten. Apakah siq sembahyang? Bukan. Siq saq rajin sedekah? Bukan. Laguq gare-gare wah kebeng kelikit ngenem. Berembe tadan. Yen karang kitab, basen beliau jaman laeq kan niki lamun nulis tebuk penjuluq niki laiq hibrah, laiq tinta, baruq niki nulis, ndeq naraq bolpen malaq mangkin saq bau langsung nulis. Beliau kenyangke saq nulis tebuk niki tinta, nyangken saq ngangkat mikir napi yang tulis, nyontoq kelikit niki laiq tinta niki. Mun seriuq, oh, badiq mele taloq ngenem badiq kelikit niki. Mun aluranan. Sampin besuh nyor, ya ampun, nulis. Ternyate rasa periak nojok satu wewan saq aran kelikit niki, kelikit base niki nggih masih. Kelikip, araq dengan kene kelikip, kelikit lalat. Ie ampun pulih ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i dalam sopoq riwayat niki lamun meninggal niki masih teketuan niki, napi ya pempulih rahmat Allah, ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka beliau menjawab, sengaq leq dalam kitab Risalah, kitab napi karangan beliau, araq muk tulis selawat saq ndin wah araq dengan bejeluan. Tumben aku paling juluq nulis selawat kene menu. Napi, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kullama zakaraka zakirun wa ghafala an zikrikal ghafilun." Lantaran selawat niki mauq ke ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan sopoq dengan nine lengeq pegawean WTS. Napi aran niki? Saq jual diriq. Napi? PSK nih, ndeq PKS. PSK, perempuan tunasusila. Iya, PSK. Seks komersial kene PSK no. PSK. Pokokn jual diriq dengan nine niki. Dengan nine saq jual diriq. Leq sopoq waktu pengandikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam becerite niki liwat leq padang pasir, ie kehausan, melet ngenem. Makaq-makaq mun dait lingkuq leq tengaq padang pasir, turun sampe bawaq araq aiq ngenem. Inggasen ngenem, tois taek ojok atas, mun dait beberes. Baso. Anjing. Angkaq laun ndeqn paham kene niki. Ie mun dait. Ie mun dait leq atas padang pasir, kenyangken elaqan wah sugul, lemes. Ape unin saq nine WTS niki, badeq ie kehausan maraq aku baruq eno. Periak kene ojok beberes niki. Turun dan malik, ie baitan aiq, ndeqn araq takaq, ndeqn araq gelas, ndeqn araq botol, mun lekaq sepatun, ie sin baitan aiq, tois mun penemen basong niki. Lantaran niki Allah ride ojok dengan nine WTS niki tame surge. Tame surge. Allah ride. Ie ampun baruq niki, silaq et boyaq mbe taoq ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, badeq entat saq bilin sinetron enu siq lalo ngaji badeq Allah ride. Oh, badeq kepeng saq isiq besedekah nyugulan padahal anu robek. Kan biasen tiang pelungguh sami sedekah niki saq mut tunas surge. Saq mut tunas napi surge saq paling tinggang. Ya Allah, surge Firdaus, ya Allah, tunas. Laguq lamun besedekah, bukaq te dompet, kepeng araq pengajian beaq biru, pengajian 10.000, 5.000, 2.000, 1.000. Kire-kire mbe ie demah? Saq 1.000. Mauq araq due lembar saq 1.000, sekeq baru, sekeq lotoh. 1.000 lotoh semel tunas surge. Silaq. Muq surge, muq saq paling tinggang nampuq. Padahal 1.000 lotoh. Muq jarang kebayangat niki araq kotak amal muq beaq isine. Silaq mangkin niki. Sampun pulih niki amal saq beaq isine jarang. Nah, laguq mudah-mudahan niki ie toq ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq baruq niki kelikit doang Allah ride surge. Insyaallah. Pokok saq berusahe. Dendeq napi aran niki meremehkan kebaikan sekecil apapun. Ie kenen kenen Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan ridhonya dalam bentuk ketaatan-ketaatan. Pertama, supaya kita berusaha untuk melakukan semua jenis kebajikan. Yang kedua, supaya jangan meremehkan napi niki bentuk kebajikan sekecil apapun. Lumbar niki leq jalan, araq dui, araq sembelahan leq jalan. Oh, badeq laun bakat dengan isiq sembelahan, mum pinggiran, mum keteh deduru, maka mungkin nikilah yang mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, sampai jam pire ngaji niki, Ustaz? Jam 6. Jam 6 satung magrib sampai bale. Saq kedue, pokok tutuq 6 niki nggih. Araq 6 kan niki. Bare sere kok ngebutan akhir niki bakal tutuq. Saq kedue, wa katamal ghadaba fi maksiatin. Wa katamal ghadaba fi maksiatin. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan murkanya di dalam maksiat-maksiat. Nah, dengan lamun wah mauq murka Allah, ndeqne mungkin selamet. Sekeq doang murka Allah. Maka mbe taoqn tesebuq niki, maraq misal kosong kalah niki. Ndeq ketaon mbe taoq niki pas mauq ridho, langsung temauq surge. Pas mauq murka niki, langsung nerake tiba. Laguq ini dengan niki jadiq maraq baruq niki. Dengan nine saq pegawean lengeq niki kan ndeq tame nerake padahal keq pegawean. Sehingga ndeq pas murka Allah jok nie pegawean niki. Laguq lain-lain dengan, lain-lain ridho Allah, lain-lain taoq murka Allah. Kenapa? Adit saq dendeq bae coba-coba untuk melakukan satu jenis kemaksiatan. Yang kedua, supaya kita jangan menyepelekan bagaimanapun rendahnya bentuk maksiat. Badi ie taoqn besebu murka Neneq. Dalam hadis sahih, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menceritakan araq dengan nine tame nerake gare-gare meong. Lamun julu baruq dengan nine lengeq tame surge gare-gare, angkat ndeq bani sebut langsung be, baso. Basong niki nggih asen. Lamun niki saq baso, ngene niki saq basong. Ya aran, ape tu ni? Gare-gare ie najis padahal. Laguq pria kena jaq beberes. Nah, ie ampun endah niki. Salaq sekeq satoewan saq tame surge adalah teres Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman kenyangken sayaq lumbar kance tentaran, muq araq rajen teres pidato, "Wahai rakyatku, silaq tame ojok dalem loang kemben." Pasukan Nabi Sulaiman yaq liwat laun jam tengah muq tegenjah pade mate. Ie cerite raje niki lemaq teres niki en tame surge. Araq hewan-hewan saq tame surge, salaq sekeq niki teres. Kembeq ampun tame surge? Siq lantaran saq perhatian ojok rakyat. Siq cinta ojok rakyat. Ndeq mele engat semeton jari niki yaq tegenjah siq pasukan Nabi Sulaiman. Nah, rasa, napi aran niki, sayang kepada orang lain, rasa empati kepada orang lain niki mengakibatkan satu hewan sebenar ndeq naraq tame surge kecuali salah sekeq dia. Araq satu hewan saq lain tame surge, napi? Basong masih niki, Ashabul Kahfi. Anjing. Anjingnya Ashabul Kahfi. Masuk surga lemaq niki kenyangke neq tame surge Ashabul Kahfi pituq dengan niki tesetop siq, niet stop siq malaikat, "Eh, ndeq kanggo basong tame surge, nu najis." Protesen, "Aku laeq kenyangke saq tepaleq pemuda niki tiang doang turuten. Bilin ngaji milu turut, tepaleq tiang milu, tepaleq, tepelewas tiang naik sampai tempat. Muq mangkin nien tame surge, gerah tiang ndeq tame surge." Ie pun temanikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat aluran wah ijinan ie tame surge. Basong tame surge lantaran turut ulama. Angkaq mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki silaq ye turut ulama. Adeq saq iring beliau tame surge. Laguq adeq saq jelas, ulama saq turut niki harus ulama saq beter-bener ulama. Dendeq turut ulama-ulamaan. Lamun turut ulama-ulamaan, laun tame surge, surge, surgean. Ndeq tame surge, ajaq-ajaq tame surgenya hoa, susah tuh. Nah, ulama yang benar-benar ulama, ulama yang ada nasabnya, nasab keilmuannya langsung menyambung dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq jelas niki ruen ilmu. Nah, niki saq baruq niki gare-gare meong nine niki tame nerake kemben anyaman meong mun kurung ndeq nebengen ngelining ngelamang boyaqan diriq ngipan kaken laguq ndeq nebengen makanan. Sampen mate meong niki, ternyate Allah menggah jok dengan nine niki tame nerake gare-gare meong. Jadi Allah menyembunyikan murkanya di dalam maksiat-maksiat. Supaya pertama kita tidak dendeq bae mele coba. Coba be sekali meh. Aku neq ketaat aran umurku 16 taun, sembahyang dong puruq ke. Coba berembe rasen berem sekali. Laun inggas niki muke tobat malik gerah aran seberaq ngene. Dendeq nyoba maraq niki, badeq ie tem murka Allah, pasen nyoba mu ie tem tecabut nyawe. Coba mu kemelet, mate. Hah, berembe niki. Su'ul khotimah telang 16 taun taat niki. Niki ya ampun Allah bemanik niki dalam khutbah girang tersebut, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Ndeq mate lamun ndeq dalam keadaan muslim. Tesiliq te mate, ndeq mele mate. Artin adeq dateng malaikat pencabut nyawa, yaq cabut nyawa, bare julu, ndeqman kanggo mate lamun ndeq dalam keadaan muslim. Lewan malaikat niki, ndeq mele mate. "Wala tamutunna," jangan sekali-kali kalian mati, "illa wa antum muslimun," kecuali dalam keadaan muslim. Taun pun lewan malaikat. Ndeq tao. Napi kenen menu artin adeq saq siap. Ndeq bae nyobaq-nyobaq. Nani ke nyobaq, oh, bade iye tok mate laun tun. Ndeq dalam keadaan muslim. Burung tegawe maksiat. Nani coba-coba, nani coba. Wah, bade iye tok cabut nyawa. Padahal memanik ndeq mate dalam keadaan tidak muslim. Burung tecoba. Niki saq kedue. Saq ketelun, wa katama Lailatul Qadri fi syahri Ramadan. Niki sampun girang tebahas, ndeq tebelo lalo. Allah sebut malam qadar niki, Lailatul Qadar niki, laiq bulan Ramadan. Tanggal 1 badeq, tanggal 2 badeq, tanggal 10 badeq, tanggal 12-an badeq, tanggal 21-an badeq, ndaraq dengan wikan. Tesebut berbeda-beda tiap tahun. Kembeqn? Adeq saq selapuq malam Ramadan niki mut irupan. Selapuq malam Ramadan niki mut gaweq sembahyang taraweh tadarusah. Wah, abot kidap taraweh mangkin. Kembeqn? Abot besuh lalo kemangan, baruq siq bebuke doang due piring nasi, due piring pesor, due jembung kolak, ndeqman es, segala macem besuh lalo, kendeq kebe taraweh mangkin. Oh, laguq badiq mangkin Lailatul Qadar. Wah, burung taraweh be mai. Nah, niki kenen, kembeq tesebut. Laguq ndeq tebel balu niki sampun liwat. Kemudian saq keempat, wa katama auliya'ahu fima bainan nas. Allah Subhanahu wa Ta'ala menyembunyikan wali-walinya di antara sekalian manusia. Ndeq ketaon sai wali Allah. Sai saq sampun jari wali. Ndeq ketaon. Biasen wah meninggal baruq tesiar bahwa dia adalah wali. La ya'riful wali illal wali. Hanya wali yang bisa mengetahui bahwa itu adalah wali. Ndeq menjamin niki sengaq jari tuan guru, syekh, kiai, sorban, maraq keleok, belum tentu dia wali. Badeq-badeq niki saq nyangken nambah leq bangket niki kaye ruen. Badeq ie saq wali Allah. Allah menyembunyikan niki. Kembeq? Adeq saq ndeq naraq entateq hinaq sopoq-sopoq manusie. Selapuq dengan yaq hormati, oh, badeq nie wali Allah. Dateng pekir jok baliq niki kelengeq kelambin, bais letaq ngendeng nunas. Didiq bae niki hinaan. Kembeq? Mungkin dia adalah wali Allah yang sedang menyamar. Kan, ya. Kan Nabi Khidir niki girang menyamar maraq niki, oh, badeq ie runguq ran. Lamun ndeq naraq tisiq niki solah unit kanet. Ndeq ngebeng laguq nyakitin. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adza. Ndeq batalan pahale sedekah, misiq girang sebut-sebut sedekah, atau girang nyakitin dengan. Mah tie bait kerodok. Mun ngebeng laguq nyakiti, telang pahale. Nah, ndeq ketaon sai wali Allah. Ie pun bebase Sidi Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, pirang-pirang mengat dengan bedait lamun toaqan umur seside, katakan pada dirimu bahwa dia lebih baik daripada dirimu. Mengapa? Karena umurnya lebih panjang, berarti ibadah yang dia lakukan lebih banyak daripada saya. Jika engkau bertemu dengan orang yang lebih kecil usianya darimu, katakan dalam dirimu, dia lebih baik daripada dirimu. Kembeq? Sengaq kediqan umur, kediqan wah gaweq maksiat, aku lueqan karang, girang aku berugung daripada nie. Ande bedait ie dengan saq alim, penter, oh, jelas nie beliqan, lebih baik dia daripada aku. Dia lebih alim, dia lebih banyak ilmunya daripada saya. Bedait ie dengan saq belokan, saq bodohan, kediqan ilmun, katakan pada dirimu, dia lebih baik daripada dirimu, dariku. Kenapa? Karena dia melakukan kesalahan tanpa dia mengetahui hukumnya. Sedangkan saya melakukan kesalahan, padahal saya tahu itu ndak baik, padahal saya tahu ilmunya. Bahkan basen beliau, em bedait kance dengan kafir pun jangan meremehkannya. Jangan meremehkannya. Bisa jadi dia lebih baik daripada saya. Kenapa? Sekarang dia kafir. Tidak tahu nanti Allah berikan hidayah, dia masuk Islam. Begitu masuk Islam, dia meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Muq saya niki ndeq ketaon lauq lemaq laguq nauzubillah min zalik. Muq nauzubillah, muq berembeh tadah niki, muq salaq entan, muq murtad niki, maraq Barsiso. Wikan Barsiso laguq belo kisan niki, terakhir niki. Murid doang niki, oh, jadi wali doang, saran Barsiso niki. Laguq cate mate niki, kafir. Nauzubillahi min zalik. Maka Allah menyembunyikan wali-walinya di antara manusia-manusia yang lain. Kemudian yang kelima, wa katamal mauta fil umur. Allah menyembunyikan mati di dalam umur. Yaq doang mate laguq apakah jelo mangkin, apakah lemaq aru, apakah lat, apakah nyangket saq berumur 20 tahun, apakah kenyangket saq pengantenan, apakah kenyangket saq araq utak, ndeq ketaon piran ndeq mate. Lueq niki, oleq berai meraiq juk niki, jende berie niki, kenyangken bekedek kance anaken. Rembo, nyangken bejoraq kance anaken. Mele meneq unin tame jeding makan-makan wah salah. Mbe ninaq, mbeh lain boyaq-boyaq wah mate dalem jeding. Ih, rahasie saran mate niki. Un iniq dengan niki laun semamen sakit, seninen sehat, kesekat mate, noq lelah kerunguq nunin, mun nie juluan mate. Semamen saq sakit masih nirup. Araq niki. Ie pun Allah seboq umur niki laiq, Allah seboq kematian niki laiq umur kembeq, adeq saq siep piran-piran tecabut umur dalam keadaan husnul khatimah. Saq terakhir niki, Allah katamas sholatal wusta fis sholawat. Allah menyembunyikan sholat al-wusta leq sholat sembahyang saq lime. Jadi di antara lime sembahyang subuh, zohor, asar, magrib, isya niki araq sekeq saq paling tinggang teparan aran sholatul wusta. Sembahyang saq paling tinggang. Ie pun Allah bemanik, "Wa hafizu alas sholawati was sholatil wusta." Pade jagaq sembahyang-sembahyang, utame malik sembahyang saq aran sholatul wusta.